Ära, ära nii muidugi võtta, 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 võtta. Niimoodi? Jah, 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 seda sa nii. Noor, puutuda ei tahi. Nool puutu tohi, ma tõmbasin mulle valesti. Nool ta ei tohi. Natuke veel on küll läinud. Aga sa selle karu sihid või? See tohi on tunne, et sa hakkab käsiga värisemise on aam. Kohe pihta pead sa. Järjest paremaks. Kõige parem last tegelikult. Teised panid küll põrkega igat püdi siit tead. Võtame. Mõderis. Jumala. Sõõmest. Ammu nüüd pitsi.